Ibu market long Jambiri Thong Arun Nilu tumbe Peter se party pen Bini Oktober tarikh pe toksi Charging Segalong itu makar biar tu ada yang mikir tu apa pang tek tu apa mudah langsung putak ni tu pinidak milur pen kecik modun aja make ni tu dengkon no sipini arni lagi tu han indungar ni lapen arni ki kasam si ini tu mana pelang lo ini tu landam sina kalau so arni ahud itu makar biar tu sarfi sarfu tu masuk dia tu kalau so apa salon tu alang itu pan munit monor putin te pin pensi ha kan jinso be pin pensi alang itu pan afran em lablo apa stami me kai tu Nasi hal soalni punch kimodam lo bodo lagi tu duk minit pegalam lo, tapi kere me alam lo laku. Alam tu ni jinsu me alam itu thang ada be pin se me thang hem ke damun hut. Atung arab tu ka hem mon kong rong, athana su sunduk soda ka tumon bidogun hut lo. Sila me alam tu hem chilele si char team segalong. Ikum pas Alam amui tuan kecilap labang ke itu makar biar kaya pani se popai kelang no ada army kita senang kelang no nasi hala soal ni afan itu gini cemar hadam si tum ciki modun lo stamin nikal nili tum ahin pen kar biang no arar pani sam message kitingan tinggal halo itu milur kai jot pen ciki mod dun jot pen ke lah apran kidam ber tum akar jong abang ke ani ringi mi sini ke makadam alang le tum pan justice pelong le tik tak ke alang le tum maning kang sama vedeji ku sini ke makadam piniar nianta alang le tum han apran karmu de tum pan nudar patan ne lang la justice ki de kelang halake ningduk me alam lo Assam government tum kine technically kita pini arni ala tuhan ne mede pia potlo nasi Assam government apan tum arjuna gokpo alang ni tum la bang so bang kebrai si adai kawe tuhan ka pechi ke alang tum pini son ka cerap dum duma la arjumi melo la pen kar biang lo termas kang si pucari tu aja kong ave det luma alang tuhan justice ki pia pan la ta arjumi melo la sa alang ni tum apan Prabjin dan justice pivek nangji, aku kang saya long nangji, lalu pulang te la apran kita ambil tum la pen adona rab tum tame justice long fokus ni tu, ning kita itu, itu marjulang lo, apran kita ambil tum pan adona rab pan, compensation na tangka pilo pada arjulang lo he, stamu he tani tum central committee long, agriculture secretary, ninjelo. Kalau tangka compensation kipi chot pen ke lake justice kali nasi alang tum kapi thi vega pan apran kamu vega tu pan justice banget long veg nangji inubet abang buki chok che pan ta ha inglo atok le je patu tam ta police atun ne tam thek innang nam thek tapini hala bang so bang kebra isi ke pati tum ke isi geng me jadong ke alang tum kateng thengdun isa group ke alang tum kateng thengdun hala bang so group hat in not takine pindet bangke lage manghumi melo lasi lage Assam government to tai to do kar dino termas tai to do jong justice ke lang long ke dinian ke ningkan ko claim ni lo ningkan ko yang bong kan not justice ke lage manghumi melo lasi justice pelong bek nangji lasi non kire era tum ane tum kama hanunge bangel halo alang tum han ko song justice ke pelong hegima abang putina ninga lo tibis ke kam tioni kusi gilin ne kem message tem tu itu non depend on pekai do alang depend dalam hisi panina je etlo la suri hinira ho ningkan
prise galong ilitum karbi khay atum adaya wepin atum kirap do na bang kawe karbi atum apan kapichi ang jinsu kawe pinpen kapichi ge ningduk pigan lo lapen ka anpar ningduk kawe lo ilitum elam hepen ninje thekhe dera no once ningduk ma council atum Piniar ni anta lang litum han justice bangke pitekhe delo council atum han puaret kita council atum justice bangke pitekhe delo lapen Assam government atum ta litum han justice bangke nang pipe delo alang litum nang pingtum te lapen hala bangso ahut lakumatum si claim lo labangso a ot asai lang no iki asai ke claim lake ilitum kamat hadam lake Assam police lapen Assam government atum si lake ke claim itu manut kapre kaphan adai ping tungte athema karbi lapen dimasa lapen ladak buki lapen inglong aso atum an karbi anglong lapen dimasa arlo ke torapet ainglong aso atum a tribal atum Article 244A teng pen autonomous state hang rapet bom lapen labangso autonomous state ke hang ajak kong ke bom lo labangso nang ke lang dunun labangso ajak kong nang pa bom tung dia phan itu khai ang bong nang pacar bo dia phan nang pacelangun ver dia phan si la ke Assam government atumsi ke claim lapen la kapichi ta lang litung ke ilitung han thang ran nang ka jinso ve karbi atum di masa tum kuki tum kala dak Assam sorlo okay lapen ladak ke dobari makai lo latum hen lo ladak hem pulo bukelang litum nang lakaing tungte ilitum han nang hoking tungte ilitum han munip puta nang tinte la posi la bank plikebra isi atum han kapati haladak osomar kachi ilera tum tado osomar keng dambong atum tado alam ningje thekthelang alam charlie atum tado sarphi sarpu isoe jang sarmar sarpimara tumdo alang litum isining ke the pensi sining karong pensi alang litum dipuna thuke bang boma pas jerikin deng pen adona rabahem kachi humri damji asumara tum han kachi thondun tahai alang litum han thangin king so epin pensi alang litum han pachilam itu ke than pen jenglok alang litum han apa sata me kai pichong la lati puson bangke ning alam lo ning pigan lo sita ning hidup nai alam bangke alang litum pan compensation kichom pensi alam bangke ke pangsam compensation pulote lage apran ke dam nang farman tangka pensi ke nam style litum matha dam sinang tangka maha se rup penke tirthe akhia dat penke munida pran ke larune setai litum aphan piniar nike tangka maha akyongo tangka tagali asap so pichom pensi tapena jaga tum aphan ke compensation ipita kapalom konta dola la son pensi litum ana bangke nang pang samri lasi nilihin pen kaning jekang tum bangke Assam government ke litum han justice ke nang ping tung telo justice ke piniar ni aning kaning koi damelo seta justice bangke nang pipelo ahok perakang sai mana pipelo jong se justice long nang jip lo tangte Assam pen ka chekka khelo autonomous state bangke long bek nang po autonomous state long lo tangte Assam government atum la puson li tum hanang ke claim thap nang ke claim pun nang ka chenne ka bangke tum chepa jokun po lasi la kapachi ta la ke hala ki pachi det pen la bangso alam ki do det pen inquiry commission pangilo hala bangso inquiry commission a report ta piniar nianta majok ta theglong lelang tum karbi arat si ke polo karbi arat tum piniar nianta la bangso inquiry report long pisi ke klang ma thang da chini lelang nang paklang klelang nang paklang klelo la tum ke athema ke claim tala Assam government la pen Assam police atum si ke claim la pusim nang kok athema pinian ning kaning koi damelo thang taili tum ana ho akang sai nang pipe posi la ke Assam government Assam police atum si kapi chilo la bang ke camera si atum aphan ke pusin in